Rozumiem. Nasze aresztowanie to jedna wielka pułapka na Zorro. Powinnyście mi podziękować. Mogę zapomnieć o twoim podejrzanym zachowaniu. Kiedy ten bandyta zostanie zidentyfikowany, będziecie mogły wrócić do domu. Uspokójcie się wreszcie. Zorro raczej nie pokaże tutaj swojej twarzy. Zastawiliśmy pułapkę na Don Diego, więc jak zapewne wiecie, nie ma z nami najmniejszych szans. Pomimo wszystko, wolałem jednak dotrzymać wam towarzystwa, piękne senioritas. Przecież nie mogłem zostawić was samych na plaży w tę ciemną noc. Zorro! Bardzo przepraszam, kapitanie. Troszkę się spóźniłem. To nie może być on! Żołnierze! Brać go! Zorro! Auć! Pomocy! Niezły połów tutaj mamy. Nie tylko płotki. En garde! Możesz zdjąć tę maskę. Już wiem, kim jesteś, Zorro. Don Diego de la Vega. Don Diego? Jesteś pewny? To dlatego aresztowałeś te dwie panie? Obie urocze i niewinne? Znowu mam zer! Kapitan Monasterio obiecał, że nas wypuści, senior Zorro. Proszę, nie pogarszaj naszej sytuacji, raniąc go. Uratowanie was było przyjemnością. Adios! Ten Zorro trochę się popisuje. Możesz przede mną uciekać, Zorro, ale zdemaskowałem cię! Wygrałem! Uciekaj, Tornado! Diego! Wstałeś już? Zejdziesz ze mną na dół na śniadanie? Dzień dobry, sierżancie. Spałem jak dziecko. Idź do kuchni, zaraz tam będę. Doña Maria, ten chleb z rodzynkami. Kapitan Monasterio? Ines, Carmen, jesteście wolne. To wspaniałe. Don Diego, ostatniej nocy byłeś na plaży. Tylko ty wiedziałeś, że i my tam będziemy. A to oznacza, że jesteś Zorro. To ty, mały, żałosny bandyto. A? Gdzie byłem? Na plaży? Bierzcie go! Nie! Chwila, moment. Hej! Nie róbcie tego! Diego!